Nuestros valores son amor, alegría, paz, paciencia, bondad, fe, humildad, dominio propio, respeto, generosidad. Aprendemos a amar a Dios y a los demás. Creemos que Jesús es nuestro mejor amigo. Nunca estamos solos porque Dios nos cuida. Zona 240. El niño crecía Y se fortalecía. Progresaba en sabiduría. Y la gracia de Dios lo acompañaba. Lucas 2:40. ¡Comenzamos! Hola niños, ¿cómo están? Bienvenidos a Zona 240. El día de hoy tenemos una lección muy especial porque es con la que cerramos nuestra serie Confiando en Jesús. En esta serie hemos aprendido que Jesús cuida de sus hijos y nosotros podemos confiar en Él no importa lo que pase. Esta lección se llama Jesús calma la tormenta y me da su mano. Y la encontramos en Mateo 14, 28 al 33. Así que si estás listo, comencemos. En la lección anterior aprendimos que siempre debemos confiar en Jesús durante la tormenta y nunca nos hundiremos. Hoy retomaremos esa lección y veremos que Jesús estaba listo para tomar la mano de Pedro cuando él tuvo miedo. Tenemos que recordar que Jesús le había pedido a sus amigos, los discípulos, que mientras él se iba a orar a solas, ellos se adelantaran al otro lado del río en la barca. Entonces, a mitad del camino sucedió lo inesperado. El cielo se tornó todo gris y las olas empezaron a moverse muy fuertemente. Una tormenta se desató. La barca se movía de un lado hacia otro y el cielo caía muchísima agua. ¿Tú hubieras sentido miedo si hubieras estado en esa situación? Bueno, pues los discípulos se sintieron igual que tú. De repente, a lo lejos, Pedro vio que un hombre se acercaba hacia ellos caminando sobre el agua. Era Jesús. Él le llamó a Pedro y Pedro empezó a caminar sobre el agua. Sin embargo, en medio de la tormenta, tuvo mucho miedo y empezó a hundirse. De inmediato gritó, ¡sálvame! Y Jesús, casi al instante, extendió su mano y lo sacó del agua. Cuando Jesús y Pedro volvieron a la barca donde estaban todos los demás, Jesús detuvo al instante la tormenta y todo volvió a la normalidad. Él siempre está en control de todo. ¿Puedes ver lo que les enseñaba Jesús a sus discípulos? Él quería enseñarles quién era Él y que pueden confiar siempre en Él en todo momento, sobre todo en los tiempos difíciles. En la lección de hoy aprendimos que podemos confiar en Jesús y pedirle ayuda. Así como los discípulos fueron con Él cuando tenían miedo, nosotros podemos ir con Él en oración y pedirle que nos ayude en lo que necesitamos. Niños, ¿están listos para cantarle a Dios? Levántate de donde estás y vamos a alabarle. Ya encontré un amigo que me ama y nunca me va a dejar, no. Ya encontré un amigo que me ama y nunca me
mi corazón limpiaste, esperanza me trajiste, vida de verdad me diste. Tú eres poderoso, eres mi refugio. Cuando estoy contigo, sé que todo va a estar bien. Amistad eterna encontrado en ti. Ahora soy feliz, ahora soy feliz. Ya encontré un amigo que me ama y nunca me va a dejar. No, ya encontré un amigo que me ama y nunca me va a dejar. No. Tú me rescataste, mi corazón limpiaste, esperanza me trajiste, vida de verdad me diste. Tú eres poderoso, eres mi refugio. Cuando estoy contigo, sé que todo va a estar bien. Amistad eterna encontrado en ti. Ahora soy feliz, ahora soy feliz. Ya encontré un amigo que me ama y nunca me va a dejar. No, ya encontré un amigo que me ama y nunca me va a dejar. No. Amistad eterna encontrado en ti. Ahora soy feliz, ahora soy feliz. Amistad eterna encontrado en ti. Ahora soy feliz, ahora soy feliz. Ya encontré un amigo que me ama y nunca me va a dejar. No, ya encontré un amigo que me ama y nunca me va a dejar. No. Me ama y nunca me va a dejar. No. Nuestro principio de enseñanza es que Dios nos enseña que siempre podemos tomar su mano y no debemos tener miedo. Ahora vamos a memorizar nuestro versículo. Este se encuentra en el Salmo 118, versículo 6, y dice así: El Señor está conmigo y no tengo miedo. Vamos a hacerlo otra vez juntos. A la cuenta de 3. 1, 2, 3. El Señor está conmigo y no tengo miedo. Salmo 118, 6. Ahora hazlo tú. Salmo 118, 6. Ahora vamos a orar juntos. Si puedes, junta tus manitas y cierra tus ojitos. Señor, te doy muchas gracias por la lección que nos diste el día de hoy. Gracias sobre todo porque sabemos que nuestra confianza debe de estar en ti. Gracias, Señor, porque tú nos ayudas sin importar lo difícil o lo mala que sea la situación. Y sin importar cuánto miedo tengamos, sabemos que tú estás a nuestro auxilio. Te pido por cada uno de los niños que hoy aprendió esta lección, que tú dejes en su corazón la enseñanza de que siempre pueden confiar en ti. En el nombre de Cristo Jesús. Amén. Y bueno, me dio mucho gusto estar contigo. Cuídate mucho y que Dios te bendiga.